Jotono no lamsuko ani channel o hingkai tomong no norok ani channel no subscribe khalaya ku hingkai subscribe khalai ridi ang ketal job advertisement ta online information related videos no hingga phaidi tini kaisa ketal notification ailainai omo rwjaka Sofed ni bwkhak tei kinorok video no paithak jora tei naitong di kaham ka saimana ni bagui hingga phaidi official notification ailaiyano omo khai official notification obo rwjaka Society for Entrepreneurship Development Sofed ni bwkhak tei official address sijak tongo ITI Road Indranagar Agartala tei official website no ang description no ri rwnai tei o jagao o notification update upload khlaijak a website o 31st March 2023 o hingka requirement notification number bo tongo o jagao norok tomong no Tripura o permanently resident je tongui tongnai borok rok oro apply khlaimanai abo wngka hingkai Institute of Driving Training and Research ni bwkhak tei obo boni address hingkai Jirania o tongo obo Transported Department obo tei o jagao post tongo kwbangma post kaisa hingka hingkai instructor abo sini ST rok ni bagui kaisa post tongo o jagao qualification hingka hingkai metric oro matriculation hayakeba equivalent pass wngui diploma in mechanical automobile engineering o 5 years ni experience tongna nangnai driving hini sajaka tei o jagao rwjaknai monthly rwjaknai o jagao 16,142 rupees khlai rwjaknai tei age limit hingka hingkai to o jagao as per government ni rules khlai rwjaknai o jagao age limit haike no ta kaisa post tongo abo hingka hingkai technician o jagao unreserved roni bagui kaisa post no tongo omo bo class 10 pass khlaiui norok ITI khlaijak wngna nangnai hayakaba o jagao automobile trade o norok 5 years ni experience tongna nangnai in driving oro bo norok ni 5 years ni experience tongna nangnai saka je relevant field to oro rwjaknai per month o 14,527 rupees khlaiui age limit hingka hingkai oro as per government rules tongnai haike no ta kaisa tongo driver trainer hinai oro sini ST rok kaisa post tongo o jagao class 10 pass wngui norok ni minimum 5 years experience tongna nangnai saka driving o tei norok ni heavy driving license bo tongna nangnai saka oro rijaknai 12,106 rupees haike no ta kaisa tongo accountant abo hingka hingka unreserved post PDF na ang riruan description o norok oro je essential qualification tei experience tangbai mani norok tomung no norok ni experience tei qualification mili tongkha hingkai norok apply khlaina di o jagao hingka hingkai obo purely contract basic singnai 11 months ni bagui obo contract basic wngnai tei o jagao norok sajaka o jagao selected wngnai abo hingka hingkai written hayake interview ni bisingtui nongnai abo ulo merit basic khlai no tlangjak abo tei age relaxation tongnai sini STSC rok ni bagui hingkai application fee hingka hingkai 236 rupees ma rwnai oro account number rok rijak tongo norok nainai di oro UPI tui phano norok o amount no norok rimanai hingkai application form ang description no ri rwnai norok a application form no tlangui norok ni je nakungmani documents bai baksa oro address rijak tongo Sofed ni ITI Road Indranagar pin bo rijak tongo oro 13 tarik April ni bisingo norok ma reinai hayakebo norok by post tei phano rohorma no bo oro address rijak tongo norok o address o thangui application form ang phunugai norok no ri ruano description no bo manai norok obo hingka hingkai 5 PM jora tui tongnai jora o jagao requirement notification number tongo obo kha application form oro norok bo post o apply khlainani norok ni photo nangnai tei norok oro je namkukmani norok ni permanent address present address rok tei education qualification rok experience rok tongkha experience rok rwbai norok ni o jagao rijak tongo norok je payment khlaimani oro 236 rupees oro date of transaction ID rok norok ma rinai aboni yagulo o jagao signature ma rwnai tei tam documents oro norok o application form bai baksa rwna nangnai oro jotono rijak tongo norok nainai di ang PDF description no rwnai hingka ta kaisa tongo omo bo norok description no mananai
omo angkai acknowledgement kam admit card ni bagai angkai norok obobo norok form fill up khalai photo the pawi ma rinai norok application by baksa 13 tariko angkai ani channel no subscribe khalaya ko angkai subscribe khalai ready tinin bagam sunung situng jotono no hambai.